Приступить к принятию присяги. Принимаю присягу и торжественно клянусь до конца оставаться преданным своему народу, Родине, быть честным. Иаҭахозар сыԥсҭазаара ақәысҵоит аҳәынҭқарреи сыуаажәлари рзын гәырзеиԥшмала рыхьчара. Служу Республике Абхазия! Служу Республике Абхазия! Садгьыли сыуаажәлари рмаҵура сазыхианы, ишысыхьчо ԥсыцқьала, фырхаҵарыла, жәеишәа бзиала, зегь рыла сшьақәшыганы схы шаасырԥшуа. Сҳәынҭқарреи смаҵуреи рымаҵ иржәын сзинқәа ишысыхьчо, сара ҭоуба зуеит, исыдырҵо адҵақәа ҭакԥхықәрала сышрызнеиуа, аҳәынҭқарра аусԥҟақәеи аԥҟаԥҵақәеи рынагӡаразы сымчи сылшеи сшамеигӡо. Служу Республике Абхазия! Аҩыза аинрал, акурсант Армелиа ҭоуба сыдысҵоит. Сыԥсадгьыл ахьчара сазыхиоуп! Служу Республике Абхазия! Сыԥсадгьыл ахьчара сазыхиоуп! Требований уставом и приказом не щадить своих сил, а в случае необходимости и самой жизни при охране общественного и государственного строя, общенародной собственности, личности и прав граждан и правопорядка. Если же нарушу эту мою торжественную присягу, то пусть меня постигнет наказание по всей строгости закона. Сыԥсадгьыл ахьчара сазыхиоуп! Готова нести службу, хранить государственную и служебную тайну. Служу Республике Абхазия! Иаҭаххозар, сыԥсҭазаара ақәысҵоит аҳәынҭқарреи сыуаажәлари рдинқәа рзеиԥш мали рыхьчара. Сыԥсадгьыл ахьчара сазыхиоуп. Я клянусь добросовестно и беспрекословно выполнять все возложенные на меня обязанности, требования уставов и приказов, не щадить своих сил, а в случае необходимости и самой жизни. Иаҭаххозар, сыԥсҭазаара ақәысҵоит аҳәынҭқарреи сыуаажәлари рзинқәа рзеиԥш мали рыхьчара. Сара сҭоуба знык-зынла еилазгар, рыԥсы ҭахааит аҳәынҭқарратә закәан инақәыршәаны. Быть честным, мужественным, дисциплинированным, бдительным работником, образцово нести службу, хранить государственную и служебную тайну. Служу Республике Абхазия! Сыԥсҭазаара ақәысҵоит аҳәынҭқарреи сыуаажәлари рзинқәа рзеиԥш мали рыхьчара. Сара сҭоуба знык-зынла еилазгар, рыԥсы ҭахааит аҳәынҭқарратә закәан инақәыршәаны. Сыԥсадгьыл ахьчара сазыхиоуп. Салагьула цәаҳәа. Принимаю присягу и торжественно клянусь до конца оставаться преданным своему народу, Родине, быть честным, мужественным, дисциплинированным. Служу Республике Абхазия! Сҭоуба знык-зынла еилазгар, лыԥсы ҭахааит аҳәынҭқарратә закәан инақәыршәаны. Сыԥсадгьыл ахьчара сазыхиоуп. Фырхаҵарыла, леишәа-бзиала, зегь рыла сшьақәӡыганы схы ҿасырхоит. Сҳәынҭқарреи смаҵуреи рыцыԥхьаӡа. Сара ҭоуба зуеит, исыдыркылоит сгәаҭа ақәгәыӷрала сышнеиуа. Сыԥсадгьыл ахьчара сазыхиоуп. Товарищ полковник. Курсант, братья! Аҭоуба зкылара баи! Служу Республике Абхазия. Курсант Габараева. Я. Хранить государственную служебную тайну. Я клянусь добросовестно, беспрекословно выполнять все возложенные на меня обязанности, требования уставов и приказов, не щадить своих сил, а в случае необходимости самой жизни. Сыԥсадгьыл ахьчара сазыхиоуп. Служу Республике Абхазия. Сымчи сылшеи сшьамеигӡом. Иаҭаххозар, сыԥсҭазаара ақәысҵоит аҳәынҭқарреи сыуаажәлари рзинқәа рзеиԥш мали рыхьчара. Сҭоуба зным-зны еилазгар, лыԥсы ҭахааит аҳәынҭқарратә закәан инақәыршәаны. Служу Республике Абхазия! Сыԥсадгьыли сыуаажәлари рмаҵура сазыхианы, ишысыхьчо сыцқьала, фырхаҵарыла, рзинқәа ирзеиԥш мали рыхьчара. Сҭоуба зным-зны еилазгар, лыԥсы ҭахааит аҳәынҭқарратә закәан инақәыршәаны. Сыԥсадгьыл ахьчара сазыхиоуп. Образцово нести службу при охране общественного и государственного строя, общенародной собственности, личности и прав граждан и правопорядка. Служу Республике Абхазия! Аҳәынҭқарра аусмҩаԥгатәқәеи аԥҟарақәеи рынагӡаразы сымчи сылшеи сшамеигӡо, иаҭаххозар, сыԥсҭазаара ақәысҵоит аҳәынҭқарреи сыуаажәлари рзинқәа рзеиԥш мали рыхьчара. Сыԥсадгьыл ахьчара сазыхиоуп. Я клянусь добросовестно и беспрекословно выполнять все возложенные на меня обязанности, требования уставов и приказов. Сҭоуба зным-зны еилазгар, лыԥсы ҭахааит аҳәынҭқарратә закәан инақәыршәаны. Сыԥсадгьыл ахьчара сазыхиоуп. Присягу и торжественно клянусь до конца оставаться преданным своему народу, Родине, быть честным, мужественным, дисциплинированным. Служу Республике Абхазия! Сыԥсадгьыл ахьчара сазыхиоуп. Балагьула цәаҳәа. Принимаю присягу и торжественно клянусь до конца остаться преданным своему народу, Родине, быть честным, мужественным, дисциплинированным, бдительным работником, образцово нести службу. Служу Республике Абхазия! Ҭоуба зуеит, исыдырҵо адҵақәа ҭакԥхықәрала сышрызнеиуа, аҳәынҭқарра аусԥҟақәеи аԥҟаԥҵақәеи рынагӡаразы сымчи сылшеи сшамеигӡо, сыԥсадгьыл ахьчара сазыхиоуп. Я клянусь добросовестно и беспрекословно выполнять все возложенные на меня обязанности, требования. Служу Республике Абхазия! Иаҭаххозар, сыԥсҭазаара ақәысҵоит аҳәынҭқарреи сыуаажәлари рзинқәа рзеиԥш мали рыхьчара. Сҭоуба зным-зны еилазгар, лыԥсы ҭахааит аҳәынҭқарратә закәан инақәыршәаны. Сыԥсадгьыл ахьчара сазыхиоуп. Образцово нести службу, хранить государственную служебную тайну. Я клянусь добросовестно Добросовестно и беспрекословно служу Республике Абхазия. Садгьыл ахьчара сазыхиоуп. Бадгьыл ацәаҳәа. Сызыхиоу аҭоуба адгәылара, ҭоуба зуеит, аҵыхәтәанӡа сара. Садгьыл ахьчара сазыхиоуп. Сыԥсадгьыл ахьчара сазыхиоуп. Еилазгара сыҵазааит, садгьыл ахьчара сазыхиоуп. Уалагыл ацәаҳәа. Садгьыл ахьчара сазыхиоуп. Сыԥсадгьыл ахьчара сазыхиоуп. Уалагыл ацәаҳәа. Сыԥсадгьыл ахьчара сазыхиоуп. Уалагыл ацәаҳәа. Аҭоуба адкылара зынуа. Сыԥсадгьыл ахьчара сазыхиоуп. Аҳәынҭқарра аусԥҟақәеи Сыԥсадгьыл ахьчара сазыхиоуп. Сымчи сылшеи сшьамеигӡо. Сара, Нагәыш Сеида. Сыԥсадгьыл ахьчара сазыхиоуп. Фырхаҵарыла, ҩышәа бзиала зегь рыла сҿырԥшыганы схы шаасырԥшуа, сҳәынҭқарреи смаҵуреи рымаӡеи рзинқәеи шысыхьчо. Сара ҭоуба зуеит, исыдырҵо адҵақәа ҭакԥхықәрала сышрызнеиуа, аҳәынҭқарра аусԥҟақәеи ахаԥҵақәеи. Сыԥсадгьыл ахьчара сазыхиоуп. Уи шәышнеиуа, аҳәынҭқарра аусԥҟақәеи аԥҟаԥҵақәеи рынагӡаразы сымчи сылшеи сшамеигӡо, иаҭаххозар сыԥсҭазаара ақәысҵоит, аҳәынҭқарреи сыуаажәлари рзинқәа рзеиԥш мали рыхьчара. Сыԥсадгьыл ахьчара сазыхиоуп. Уалагыл ацәаҳәа. Салало сазыхиоуп аҭоуба адкылара. Ҭоуба зуеит аҵыхәтәанӡа сыҟазарц. Сыԥсадгьыл ахьчара сазыхиоуп. Аҩыза аинрал акурсант Иванов аҭоуба адкылара сазыхиоуп. Сыԥсадгьыл ахьчара сазыхиоуп. Марш! Равняйсь! Смирно! Товарищ майор, личный состав первого курса прибыл в учебный центр. Докладывает капитан Ягодин. Вольно. Товарищи курсанты, Два слова дайте, потом я скажу. Поздравляю вас с принятием торжественной присяги. Ура, товарищи! Ура! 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 Товарищи курсанты, ваши первые шаги были сделаны, когда вы сюда пришли. Но с сегодняшнего дня вы уже сотрудники, которые приняли присягу на мемориале погибших во время Отечественной войны. Слово дали, поклялись служить Родине честно, добросовестно. Будьте добры выполнять. Ура! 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 Это очень ответственный шаг. А мы будем смотреть, как это они всё проведут. Поздравляю всех. Поздравляю учителей с новым курсом. Мы думаем, наши дети будут достойны своих учителей, покажут себя с большой стороны. Поздравляю всех. Бзиара, еиԥш бзиақәа, шәаԥхьаҟа илашаӡа, илшәҵаз амшә бзиа иҟаҵа, бзеиӷьасшьоит, иахьа.